Qarqıstın asılı Aydınan tağdap qualğan Tәвекелшіл ер жігіт Адаспай жүріп жүн табар Қараңғы түнек тұманнан Ат болар тай құлыннан Ақыл шығар ұланнан Жақсының сөзі кем емес Алуада шекер бал судан Кей адамның сөзі бар Адамда татпас әр судан Алысқа шапса армас Араптан туған боз будан Ай айдын көлден сутайса Жағалай қонған таз кетер Ер жігіттен малтайса Қатарда жүрген құрбыңмен Айтысып жүрген наз кетер Атадан алтау тусаң да Сенің аузың бірге болмаса Дұшпанға қолдан ар кетер Сөйлейін сөзді ерінбей Бойымды бұлан керілмей Айт дегенде кей жігіт Байбалаңды өлімдей жылғылып сөйлейін Ақтың генің мөріндей Жабыстырып сөйлейін Тұтқырда сары желімдей Сұлу қылып сөйлейін Қошырғаны мініп ұп түскенде жаңа келіндей Өлің айтып ән салу бұлда көңіл көтермек сөз айтылса құнарлы Мылжыңдаған көп сөзді жаратпайды дейді Құранда Көңіліңді шайтан аударса не салмайды дейсің қиялға Сексеннен жасың асса да жүрерсің нәпсі тие алмай қартаймайтын өлмейтін қайда бар деп естісе кетер еді әркімді азықтанып қостанып өз басын ау жыларға жел сөзді алдыңызда басталық біразған тай айтып тасталық тәңірдің берген күнімде бұл алқаға түскенде сөйледік талай шаттанып жасы бір үлкен ағаның заманы қатар құрбының алқасында сөйледік қаныс қызметін атқарып 12 ата байлы тамада табын жетіру алшынан алған жүлдем бар көргенде кісі айта алмай айтады деп мақтанып халық ортаға алғанда сөзді де неге таппалық беретін тілім келгенде құлағың салда тыңдай бер біразған тай сөйлейік таудан да аққан бұлақтай ылдиға құйған ақтарып басы жұмыр бұл пенде не салса да көніп жүр балуан байлық батырлық үшеуі қолдан келмей жүр сүйгенде құлға беріп жүр жігіттігі өлгеннің оты да жанбай сөніп жүр бір адамды қиянға бір адамды зиянға аударып шайнап шеліп жүр атаңды алып алдыңнан құрбыңды алып жаныңнан төңірек деп еліп жүр жаратып жанды көргізген дүния жүзін көргізген бір жаратқан алласың кімдерде барда кімдер жоқ дүния сараң болған соң еркім болмас басымда о дүниелік болған соң сөйлемесем кім білер қызылда тілдің жорғасын құлағың салып сөздің да жүйрігің кезік кеңес қозғасын мына дүнияның кентінен қорқыт атаң шайқады ажалға айла таба алмай қайта айналып келді деп бұрынғылар айтады заманның шарық түрінен асан қайғы әулие көзі де көрмей байқады дәулетім көп деп мақтанба алпыс күн тасқан дарияң алты күнде қайтады бұл дүнияның жарығы туып та батқан күн мен ай таңы бір атса күн болар күні бір батса түн болар қаусырма жақты сөйлеткен сайраған қызыл тіл болар ер жігіттің ажары белінен көнген оу ұл болар